Bai ni tini ni vlog ang se suru khaisio. Bai ni full makeup ni video naina muchung kha hwnkhe norok bai ni tei channel tongo Rina Debbarma, aro thangwi norok naimano. Ah jaga bini full look nuknai, full makeup khaima nuknai, aro thangwi naimano norok. Rina Debbarma o thangwi naidi, aro nuknai full video. Naidi, tini makeup khaijaknai ang, ani mwnai tongo. Ang to waisa phano khaijakya kho, khe norok nai tongdi, payasa. Ang bo waisa phano khaijakya kho, ang kaijak phuru o phano sai khe ma sajakya khe, ang bo buino nugwi sajaknai muchung kha bole. Plus ang niji bo rwngya, hai simple foundation bai phubdi khe paikha. Tei tini khe to full makeup khaijaknai hinwi chongkha, nai nai gana kho. Tamoni di jesa bo wngkhano comment rok khaidi, kaham hamya norok sadi, kisa sinani. Chwng niji to sitra jakmani kisa kaya kuni rok le kisa ma sajok khe naithok jago nijino. Ni kubui phano sini da mano maya. Ni kubui reaction bo naina nango. Sini bangla bo tini. Ano kuno kisa kajol rok kolok phulkhe ta bhera ni kajol rok phulwi mwchangya. Hei ni bini sajok mwchang tini naigina ta. Bo mwchang jak. Bo mwchang jak. Jora khas phung phung phungya. Jikho tamo kisa design ni kajol phulkhe khe puspar khe. Borok mokol gana mwkhang kisa kwsa kwsa. Basa pai pai. Borok nachini bana phungya. Chal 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 chal. Tao khe sajokya phano se naithok ya bini aro. Khlainai swrwngnai ang bo. Try khainai. Naidi na tini rok sakha sakha khe khaikha. Eyelash, eyelash bai. Waisa try khainai mano. Eyeliner bai se eyeliner. Eyeliner rok kusu phuljakya ang agi sikla tongphuru khe bo phulkha. Ang bo. Ya, ya, ya. Tei salsa try khaidi. Try khaidi tini. Bai nwng bwtwi tongthokmung aphuru bwtwi khaijak tang kha naikha. Saya pheno, mane ang niji makeup to boto khai mano, thik ase. Ang niji ani bro shoot khai phano mano de, bui hai khe naithok phano ang to waisa. Ang hama hama tongjago, bui naithok phano ani rok shoot khai glak hai. Saimaya confident kwrwi niji sabo. Tangkhai. Bui teibo bwrwi sitra sitra rok se khabai tongwi naithok. Ang aswk khe tamjani wngya. Confident kwrwi khe niji sabo. Makeup rok khai aswk se khai. Ang bai tongma se khai ta khai. Bo rok re da. Naithok sunai rok khai. Bini rok. Borok bo solai. Solai borok. Solai kok samo subo. Babo se. Oboni plus wngkha no bo nai ani bwkra songni reaction bo nanai ang suru ani logini wngya. Ani khe borok se WhatsApp o nukya phano khe nukbai. Jotoni reaction nawana. Kaijak phuru bo nukya kho. Hai simple. Ang kaijak phuru ba ani bwkra sajwk masa dati pus paisi pus paisi. Nangya sajwknani. Abo to nogo kwrwi ba phone khai pheno ang bo naharnai ama songno, mane borok to tabuk phano song khna phone khai phone naharnai bong song bai. Bukung kwlak khainai tabuk khainai. Hai se bukung thoro. Nani. Nani. Ani bukung. Ni kumui kuno bukung no ma kuman khainai. Same ani tamo bwsani bo wngkha nw. Naila ni bukung tongo, ani bwkra song tongo, ani bwkra jwng tongo kwrwi. Ani bwkra jwng tongo, ama da. Ano so songma khe, songma khe nai ang to busu sano. Norok bai ni final look naina hwnkha hwnkhe ang bai baksa sat sakai himdi, norok nai, norokno phunuknai. Ang to ani bai ba agi phano naithokjago, tini to tei naithokjakha makeup khaimani ako bai. Nono tak phunuknai. Tabuk ang bai no hwngranai, bai ni look nugwi jethasong jethisong tam reaction ni nailaiano. O bai, phaikha de. Jethisong tam reaction ni naigana. Phaikha de, room o haphaikha de. Jetha nwng tini bai ni look nugwi bahai wngjakha sai khwnarikha kisa. Chehar se balde thangkha bwle. Bahai wngjakha sakha de. Naithokkha ta. Abo bwrwi sitra no hai khe sajok hai khe kaham sala nai nai kai man bwla. Hai phano naithok khe naithok hai da. Yang dang jethi no se swngna, jethi bahai wngjakha. Kaham tongkha bwle naithokkha. Agini slai se paltaikha ta. Agi bo naithok khe tak naithok hai da. Nwng khe bahai wngjakha sakha de. Ang da, ang niji to uncomfortable khai ta, ang khe waisa phano hai khe khaiya bwle. Kaijak phuru bo omtwrwi ma sajok ya na, phuru makeup rok kwrwi hwnkhe ba. Hai simple, bo boro na babo, hai simple. Hwnkhe nwng naithokjak sukha bai no. Naithokjak, ang hamjak ba naithokjak ta. Naithokjak. Hai se naithok, hwnkhe tini tei naithok hai lo jetha. Ni kung si beng thaka, ni kung. Ta kung ni reaction bo se naiganai. Tabuk sat saka thang tongo, norok bai no naina muchung hai khe ang logi tongdi. Bini final no norok phunuknai. Iko. Uncomfortable. Naidi bini look. Phaiya kho ani logini ri rojak ya kho ri kisa rojak. Ani logini phaikhe norok saimanai bono. Bo to ano agi hino kajol rok tola kajol phulkhe himi bo khusi. Hinkhe bisi sajokhe hino. Aswk ta sajokdi hini khe tini to naina nangkha. Oro twi to ang to perfect nangjakha. Hinkhe ang hai khe perfect wngna muchungkha bwrwi. Choliya rok ta, cholna muchungkha hinkhe contact khaidi bo bai. Hinkhe bo khe makeup artist no bo, bo khlaio, kwbangma Kalbari khaio, plus kunu jaga no khaio, je party look ba any look khaio bo, hinkhe norok bo bai contact khaidi. Hinkhe live bo bai se omo hai khe pura full sajogwi naina nango, nijino tam sanai, nijino change khaina nango. Chwng to jelly no bwkhwnai khenglai tiro kisa, ayang kajol phultwi aswk se, tini ani life ni bo tini no first time, hinkhe ang khusi wngkha ani look bai. Hinkhe norok bo ang hai khe khusi wngna muchung khe ani mwnai Sara bai contact khaidi, norok boni Facebook link o video ni tola ri rwnai ang, khe norok contact khaidi bo bai. Bo tini first time khaijak tongo, bahai nangjakha sadi. Khusi to nangjakha, tao nini kumui ni reaction se bahai nang no. Nwng to ang buino khaima mang nugo no, ang tini se first time khaio nwng, ang bahai wngkha. Nwng le bahai nangjakha khlai. Ang to ang khainai to ang onek kaham chajakha, nwng se bahai ma tongkha sai khna. Ang bo kaham hai ma tongkha. Tabo kumui ni reaction naising laijak chwng. Phaikha tabo kumui ni reaction nailainai. O kumui phaikha de. Ai bai phaikha de. Tamo? Tamo sa? Bai phaikha de, bai no swkang nukgana ta. Ha? Nwng naidi ta. Tini bai no nugwi bahai wngjakha sadi. Mane agini looks bai tabukno to ang difference khe nukha. Saimaya nwng tamo jadu kari rikha. Ang to life ni first time. Ang ate khe tini nugo. O, nwng kaijak phuru to tongkha saksu kabuna. Ang kaijak phuru, kaijak phuru to tamo sabo. Hai simple se chwng kaijak mani. Nwng bwswk naithokjakha sai khna rwgha ta. Bwswk naithokkha bwle ang saimaya, kintu agini looks bai tabuk difference naithokkha. Nini makeup ba naithok sinai no bwle. Norok to nukha tini ani looks bwswk difference plus agi rogo ang bumti hai norok to ani vlog nai tongwi nukha na hinkhe tai ani bwkra bwkrajwk rok bo pura ano change nukha. Ang nijik bo onek change wngjakha hinkhe ani bwsa poito se hino mama nwng tam phulka por tang hai thangkha hinwi. Hinkhe ani logini to uanajakha no uanajakha plus ani ama babu o jagani borok onek uanajakha ang niji se uanajakha hinkhe sana to kunu kok kwrwi. Aswk khe ros bo chajakha nijini sago experiment khai naimani hinkhe o waisa wuisu khaibo naina nango waisa phano khaiya kho hinkhe joto obo credit thongo bini ani mwnaini. Bo khlai se tini bo no bai khai naini nono waisa nwng bahai nang. Ang bo khusi happy no je bini look je bo uansugwi je khaimani hinkhe aswkno. Hinkhe norok khalaina muchung kha khe bono contact khaidi Facebook o hinkhe oro link rinai bini Facebook ni wngkho, tamo link hinkhe norok contact khaimano bo bai. Tabuk ri rok change khaisinai, photo shoot wngkha rok, photo rok bujak paikha, ri rok change khlaiwi wngkha sinai.